Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliak-baliak di channel kami, Pinang Dibalah Duo. Hari ko awak akan masuak ka konten, yaitunyo isi lambuang. Isi lambuang yang kaduo ko, kami kini mamiliah sabuah lokasi yang dakek-dakek siko sajo, karano memang awak kan ndak buliah talalu keluar jauh, ya. Kalau keluar pun pakai masker kini ko, nak. Jadi kami mamiliah satu tempat di tampek biaso kami mamasan makanan gitu. Untuk sabalum awak mamasan, jan lupo sanak-sanak like, share, dan subscribe dulu channel ko. Jan lupo nyalakan loncengnyo, karano beko bisa mandapekkan notifikasi dari channel kami. Untuk aponyo langsung sajo awak pasan, nak. Dulu. Lokasi, bro. Oh, iyo. Untuk lokasi kini ko berada di Nagari Tabek. Kalau misalkan awak datang dari Rambatan, itu setelah balai-balai belok ke kiri. Kalau awak datang dari Simpang Rawang, setelah nampak balai-balai, belok kanan. Tapi kalau misalkan sanak-sanak datang dari Cubadak atau dari kampus IAIN masuak Simpang Kajambu, itu sanak luruih se siap tu kalau lah lapeh dari balai-balai. Kemudian, beko ado lapangan bola, lapangan bola Nagari Tabek, lurus sajo. Kemudian saat beko ado persimpangan di setelah lapangan bola tu, ado persimpangan sebelah kanan satu dulu, siap tu ado persimpangan ciek lai sebelah kanan. Nah, masuak ka situ, beko akan tibo di lokasi Alsaka Kitchen ko. Yolah, awak pasan langsung. Oke, sanak, untuk menunyo ko banyak menunyo ko. Di Alsaka Kitchen menu ado mie goreng dower, ado mie goreng dower jumbo, mie goreng dower plus fire crispy chicken, mie goreng dower plus nasi goreng huhu haha, fire crispy chicken, dan fire crispy chicken jumbo. Kemudian masih banyak menu-menu lainnyo. Yang hari ko yang akan awak review adalah fire crispy chicken, karano yang makannyo jumbo, karano tu awak pasan yang jumbo. Jumbo. Nah, awak pasan langsung, sanak. Oke, sanak, minyaknyo lah angek lai, jadi minyaknyo diangekkan dulu, baru digoreng ayam crispy-nyo. Bara biaso angek minyak, Tek? Kecap. Mulai bini ya, nak? Oh, bini. Apa lagi, nak? 10 saik, Tek. Ya. Bara potong? Kalau saporsi bara potong? Oh, salah satu limo potong. Oh, berarti saporsi. Kalau pakai mie, limo potong. Kalau yang porsi, tujuah. Oh, gitu. Kalau pakai nasi? Kalau pakai nasi, limo. Oh, limo. Berarti saporsi limo potong, nak. Oke, sanak, lah masak, dibangkik lai. Bangkik lai. Ayam crispy ready. Yo, sanak-sanak, lah tibo makanannyo. Yang awak pasan ko adalah fire crispy chicken yang jumbonyo, gitu. Saporsinyo harago bara, Pak? Saporsi haragonyo ko 15.000, sanak-sanak. Oh, iya, iya. Ado, kalau misalkan yang lain, bisa sanak-sanak tanyoan kamari. Beko kalau misalkan sanak-sanak nio mamasan, awak agiah nomor telepon WhatsApp urang yang punyonyo di siko. Owner, bisa. Sanak. Iyo, bisa, berarti bisa pasan online, sanak-sanak. Berarti kalau 15.000 tu lah masuak jo minumnyo, Pak? Ndak, di luar minum. Kalau minum ko 5.000, ko makan 15.000, berarti awak kanai sakali makan 20.000, sanak-sanak. Tapi rasonyo awak cubo dulu dih. Awak cubo, baru beko sanak-sanak bisa manilai sandiri baa kenikmatan ayam ko awak makan gitu. Oke. Oke, sanak-sanak. Gas, Jun. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Sasuai jo namonyo, sanak-sanak, ayam ko crispy, kemudian dibalut samo sausnyo ko yang dikecek manih, ndak manih doh. Dikecek padeh, ado raso padehnyo gitu. Jadi memang suai bana crispy-nyo ko samo raso dari sausnyo iko tu sendiri gitu. Kini awak cubo ayam, awak campua jo nasi sanak. Raso dari sausnyo tu sendiri langsung marasuak ka nasi. Jadi nasi yang dasarnyo hambar, ini setelah dicampur jo saus, lebih komplit. Jadi semakin gurih gitu sanak-sanak. Kini wak campua jo timun, nasi timun ayam. Timun ko manetralisir padih dari kuah, sausnyo ko sanak. Jadi memang bagi yang ndak suko padih, ndak terlalu suko padih, bisa diselingi samo timun untuk mengurangi raso padihnyo sanak. Ayamnyo sendiri ko ado satu porsi ko ado satu potong, duo, tigo, ampek, dan limo potong. Ado limo potong dalam satu porsi sanak-sanak yang jumbo ko. Dan potongannyo pun ndak kecil-kecil sanak, caliak gadangnyo sanak. Gadang-gadang potongannyo. Dan wak yakin awak sendiri akan kanyang dek nyo makan ko sanak. Bisa ganti nasi bungkus, buat. Bisa bana. Ganti untuk makan siang bisa bana tu. Rokok lah agak biok. Karano talamo talatak di lua sanak. Lamo talatak di ateh nasi. Nasi yang ni lah. Tapi dari awal kerupuknyo lai apo-apo. Lai apo kan. Lai. Tapi dari kebutuhan video, mangkonyo kami agak lamoan lataknyo situ tadi, sehinggo liuknyo diangek. TS sanak. Diiriangan samo TS. Supayo labiah nikmat. Ah, mantap. Caliak sanak, iko tulangnyo ko mah. Tulangnyo pun bisa awak makan sanak. Indak kari bana nyo doh. Bisa dikunyah. Karano memang digorengnyo masiak gitu, crispy. Dicibo samo lalapan. Lalapannyo sayua apo? Anu, mau kuli? Sayua apo nak? Sayua sawi. Yang untuak mi ayam tu. Iyo. Sawi jo sanak yo. Bukan nan bakaki ampek tu, yang kaki ampek tu jawi namo tu sanak. Jawi. Rajin makan sayua sanak. Terhindar dari virus corona, apo? Mantap jua. Kalau raso, dak akan rugi sanak mambali 15 ribu, karano limo potong ayam ko tangguang gadang sanak. Biasonyo ayam takah-takah ko, kadang-kadang ko dijua 6 ribu sampai 8 ribu sapotongnyo. Ni wak dapek limo potong dan wak bali cuma 15 ribu, plus saos, plus nasi, plus karupuak, plus timun, dan plus jawi tadi, sanak-sanak. Kalau di nasi 10 ribu, potongan ayam sagadang ko nampak? Iya, iya. Kurang lebih lah sagadang-gadang ko. Tapi ko lah dapek limo potong kan? Limo potong. Habis, sanak. Habis. Oke, sanak-sanak, itu tadi review makanan dari Fire Crispy Chicken dari Alsaka Kitchen. Ko Alsaka ni, sanak-sanak. Jan lupo like, share, dan subscribe channel kami supaya sanak-sanak ndak ketinggalan video-video dari kami, nyalakanlah loncengnyo gitu. Kemudian kalau misalkan ado ide-ide isi lambuang lain yang ingin kami review, silahkan buek di komentar ataupun di IG Pinang Dibalah Duo. Sekian dari kami, Pinang Dibalah Duo. Ciao.